מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ב' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די צענטע שורה פון אויבן, אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האבן געזאגט, ביצה שנולדה ביום טוב. איך האב דא געהאט א chicken, chicken האט געלייגט א איי, דאס איז געשען אלעס אויף יום טוב. האב איך געהאט אויף דעם א מחלוקת, בית שמאי בית הלל, מעג איך עסן דעם איי, אדער ניין דעם איי קען איך נישט עסן. בית שמאי געזאגט, יא, כ'בין מיקל, מען קען עסן דעם איי. בית הלל האט מחמיר געווען, זיי האבן געזאגט ניין מען קען עס נישט עסן. האט די גמרא געוואלט פארשטיין, במאי עסקינן? לאמיר דא פארשטיין פונקטליך אין וועלכע פאל רעדט מען דא. און די גמרא האט פרובירט אהין, די גמרא האט פרובירט אהער. תרנגולת העומדת לאכילה, תרנגולת העומדת לגדל ביצים, פונקטליך פון וואס מען רעדט, וואס זאל זיין די סיבה פארוואס בית שמאי איז מתיר, וואס זאל זיין די סיבה פארוואס בית הלל איז מחמיר. און למעשה איז מיר אנגעקומען ווי רב נחמן האט אונז געענטפערט, לעולם רעדט מען דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לגדל ביצים, איז די תרנגול אליין איז בעצם דא א סברה צו זאגן אויף דעם אז ס'איז מוקצה, פארוואס ווייל ער האלט נישט אין זין ער גייט עס עסן, נאר ס'איז געמאכט געווארן לגדל ביצים. נאר וואס, האט רב נחמן מסביר געווען, דא איז דא א fundamental question, איז דא בכלל דא די דינא פון מוקצה, אדער ניין אויף יום טוב איז נישט געזאגט געווארן די דין המוקצה, און אויף דעם קריגט זיך בית שמאי בית הלל, און דאס איז אויך תולה צו איך האלט פון נולד צו נישט. זאגט ער אזוי, בית שמאי געהאלטן ווי רבי שמעון, ס'איז נישט דא קיין דין המוקצה, און ווייטער ווען מ'זאגט ס'איז נישט דא קיין דין המוקצה, מיינט דאס אז ס'איז בכלל נישט דא אזא מושג ווי מוקצה. נאר וואס אין דעם פאל איז נישט דא קיין דין פון מוקצה, און אויב ס'איז נישט דא קיין דין פון מוקצה, קוק איך אן ווי דאס איי, איז נישט דא קיין שום פראבלעם פון נולד, ווייל ער האט געהאלטן אז מוקצה מיט נולד גייען צוזאמען, און פאר דעם זאגט בית שמאי, נעם דאס איי, עס עס געזונטערהייט, ס'איז גארנישט פאלש דערמיט, ס'איז נישט קיין נולד, די chicken איז נישט קיין מוקצה, קענסט עס עסן נישט קיין שום פראבלעם. מה שאין כן בית הלל געזאגט ניין, אוודאי ס'איז מוקצה, דו האסט דאך נישט געהאט קיין כוונה דאס צו עסן, אויב אזוי איז דאס פשוט לגדל ביצים, איז די תרנגול אליינס איז מוקצה, אז ס'איז דא מוקצה איז דא די פראבלעם פון נולד, און פאר דעם האסטו דא א איי וואס איז טאקע עסן אבער ס'איז נולד, ס'איז א נייע זאך דא, נולד איז אויך א סארט פראבלעם פון מוקצה, און אויב אזוי מעג איך נישט עסן דאס איי. דאס איז געווען דא די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל ווי ר' נחמן האט עס מסביר געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, במאי אוקימתא, לאמיר נאכאמאל פארשטיין, די גמרא שמועסט עס קורץ אויס, במאי אוקימתא, דו האסט געענדיגט און האסט געזאגט פון וואס רעדט די משנה, בתרנגולת העומדת לגדל ביצים, די תרנגולת איז דא אויף צו מגדל זיין ביצים, דאס הייסט בעצם איז עס מוקצה, נאר די שאלה איז משום מוקצה, איז יא דא דיני מוקצה נישט? בית שמאי זאגט ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, איז נישט דא קיין דיני פון נולד, קען איך עס עסן? מה שאין כן בית הלל געזאגט ניין, ס'איז יא דא א פראבלעם פון מוקצה, ס'איז דא א פראבלעם פון נולד, פאר דעם קען איך עס נישט עסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, אי הכי, אויב ביסטו מיר אזוי יעצט מסביר די גאנצע מחלוקת, דאס הייסט די שאלה איז נאר יא מוקצה צו נישט מוקצה, פרעג איך דיך, אדמיפלגי בביצה, ליפלגו בתרנגול. די גמרא פרעגט פשוט'ע קשיא, וואס דארפסטו מיר קומען זאגן, ס'איז געווען א תרנגול, זי האט געהאט א איי, און יעצט אויף יום טוב שטיי איך דא מיט דעם איי און איך וויל וויסן קען איך עס יא עסן צו נישט. אויב די שאלה איז דא פשוט, איז יא דא מוקצה ווי רבי יהודה זאגט, צו נישט דא מוקצה ווי רבי שמעון זאגט, קענסטו פשוט זאגן ווייסט וואס רעדן פונעם תרנגול אליינס. איך האב דא געהאט א chicken, וואס די chicken איז געווען עומדת לגדל ביצים, איך האב נישט געהאט קיין כוונה אויף דאס צו עסן, און אויף דעם האב איך די זעלבע מחלוקת. בית שמאי זאגט ס'נישט דא קיין דיני מוקצה, געזונטהייט, ווילסט יעצט מחליט זיין וואס איז יא עסן דעם chicken? עס עס געזונטהייט. און בית הלל זאגן ניין מען קען עס נישט ווייל ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה. און וואס מוזטו דא צולייגן? ס'איז געווען א תרנגול, ס'איז געהאט א איי, און יעצט האב איך א שאלה אויף דעם איי. אויפן chicken, אויב די גאנצע מחלוקת דא איז נאר יא מוקצה נישט מוקצה, די זעלבע שאלה וואלט איך געהאט מיטן chicken אויכעט. און אויף דעם וויל די גמרא פארענטפערן ניין. איך וויל רעדן פון דעם ביצה ווייל איך וויל עפעס צולייגן. להודיעך כחן דבית שמאי, איך וויל דיר צולייגן די כח פון בית שמאי אז דבנולד שרי, וואס זיי זענען מיקל און זאגן אויף אזוי ווייט, איך זאג ס'נישט דא קיין מוקצה, און פאר דעם נולד איז יעצט אויך נישט קיין פראבלעם. און דאס איז א גרויסע חידוש. ווי מ'האט שוין געזען אויפן פריערדיגן עמוד, ס'איז געווען א הוה אמינא צו זאגן אז מוקצה איז נישט דא אבער נולד איז יא דא. און פאר דעם וויל די גמרא ענטפערן, דו ווייסט פארוואס איך רעד פון די ביצה? ווייל דאס געבט מיך א חידוש, ווי ווייט בית שמאי איז מתיר אז אפילו עס איז נולד איז עס אויכעט okay. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, איך הער וואס דו זאגסט מיר, אויב אבער אזוי פרעג איך דיר, וליפלגו בתרנגולת? איך האב א צד צו זאגן פארקערט, רעד נישט פונעם chicken אליינס, איך ווייס די chicken האט יעצט ארויסגעברענגט א חידוש אין בית שמאי אז ער זאגט נולד אפילו אז ער זאגט אפילו נולד, אבער איך וועל דיר פרעגן אנדערש. בלייב וליפלגו בתרנגולת. בלייב ביי די מחלוקת איז ביי די chicken אליינס. א מענטש האט אוועקגעלייגט א טשיקן, ס'איז עומדת לגדל ביצים, און אויף דעם האב איך יעצט א שאלה זאגט בית שמאי, יא דו מעגסט עס נעמען, איך ווייס דו האסט נישט געהאט אינזין, אבער ס'נישט דא קיין מוקצה, און אויף דעם זאגט בית הלל ניין דו קענסט עס נישט נוצן, ווייל ס'איז יא דא מוקצה. איי וועסטו פרעגן וואס די גרויסע חידוש? להודיעך כחן דבית הלל דבמוקצה אסרי. ס'איז דא א חידוש אין דעם. ווי מ'האט נעכטן געלערנט, בית הלל בעצם האלט לגבי שבת אז ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה. אבער דא לגבי יום טוב האלט אז ס'איז אסור, הייסט ס'איז יא דא מוקצה. איז דאס א מורא'דיגע חידוש בעצם אז בית הלל קומט דא מחמיר זיין און זיי זאגן זאלסטו וויסן ס'איז דא פראבלעם פון מוקצה, כאטשיג וואס ביי שבת זאגט ער ניין ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, יעצט ביי יום טוב זאגט ער אז ס'איז יא דא הלכות מוקצה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן, איך רעד פונעם ביצה ווייל די ביצה ברענגט מיר ארויס א חידוש אין בית שמאי, רעד פונעם תרנגול וואס די תרנגול ברענגט ארויס א חידוש אין בית הלל, אז בית הלל איז מחמיר, כאטשיג וואלט עס געווען אויף א שבת וואלט ער מיקל געווען. וכי תימא וועסטו קומען טענה'ן, יא מיר האבן דאך א באקאנטע כלל, כח דהיתרא עדיף, און פאר דעם וויל איך רעדן פון בית שמאי וואס ער איז א היתר, ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, א מענטש זאל זאגן א איסור, דאס איז נישט קיין גרויסע חכמה, ווייל קען זיין פשוט דו ווייסט נישט, און אז דו ווייסט נישט ווילסטו נישט גיין דא אריין אין א ספק, זאגסטו עס איז אסור. א מענטש וואס זאגט ס'איז מותר, מוז ער טאקע וויסן אז ס'איז מותר. און אפשר דאס איז די זעלבע זאך ווי מ'זעט אין גאנץ ש"ס מ'גייט אייביג כח דהיתרא. און אפשר דאס איז די סיבה פארוואס מ'רעדט פון בית שמאי. און פארוואס רעדט מען טאקע פונעם פונעם איי, ווייל איך וויל אויסברענגען דעם כח פון בית שמאי, אז אפילו נולד איז אויכעט מותר. און אויף דעם פרעגט די גמרא פיין. נארמאל אין ש"ס וואלט עס געווען א גוטן תירוץ. אבער דא האב איך א פראבלעם. וניפלוג בתרווייהו. תרנגולת העומדת לגדל ביצים, היא וביצתה, בית שמאי אומרים תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל. אין גאנץ ש"ס וואלט איך אנגענומען דעם תירוץ פון דיך, כח דהיתרא עדיף, לאמיך רעדן פון דער וואס איז מתיר, לאמיר נישט רעדן פון דער וואס איז מחמיר, פיין. ווייל כח דהיתרא איז עפעס א מורא'דיגע חידוש. אבער דא וואס איך דארף סך הכל צולייגן צוויי ווערטער, היא וביצתה, די משנה וואלט געקענט שטיין די זעלבע זאך, ביצה שנולד ביום טוב. יעצט האב איך דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, נישט נאר א מחלוקת אויפן איי אליינס, היא וביצתה. איך האב א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל סיי לגבי זי אליינס לגבי דעם תרנגול, און אויך לגבי דעם לגבי דעם איי אויכעט. און מיט צוויי ווערטער האסטו יעצט צוגעלייגט א גאנצע פרישע חידוש. און דו וואלסט אויפגעבויט צוויי מורא'דיגע חידושים. ערשטנס וואלסטו געוואוסט פון דעם אז בית שמאי זאגן אז מען קען עס עסן, און וואלט געווען א חידוש אין דעם אז אפילו די איי מעג איך עסן, ס'איז דא דיני נולד, אבער איך האלט ביי נולד נישט קיין פראבלעם ווייל איך האלט מוקצה נישט קיין פראבלעם, איז דאס די כח דהיתרא פון בית שמאי וואלט דא געווען א חידוש. און ווייטער וואלט איך געהאט א חידוש, ובית הלל אומרים לא תאכל, וואלט דא געווען די חידוש אז בית הלל זענען מחמיר, און זיי זאגן ניין ס'איז דא דיני מוקצה, כאטש וואס ביי שבת האלט איך נישט אזוי, אבער ביי יום טוב האלט איך אזוי. און מיט צוויי ווערטער פשוט צולייגן, וואלסטו דא איבערגעדאפלט דעם גאנצן חידוש וואס די משנה וויל מיר זאגן. און פאר דעם טענה'ט ער, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין רב נחמן דו זאלסט זיין גערעכט. ווען מיט צוויי ווערטער וואלט איך געקענט איבערדרייען די גאנצע זאך און אסאך מער לערנען פון דעם, קען איך נישט לערנען ווי דו זאגסט, אה מען רעדט דא פון א איי, מען רעדט דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לגדל ביצים, און די מחלוקת איז פשוט אין מוקצה. ווייל אויב דאס וואלט געווען א מחלוקת, וואלט די משנה נאך צוגעלייגט נאך צוויי ווערטער, וואלט אלעס אסאך שענער און אסאך בעסער געווען. און פאר דעם נעם איך נישט אן א סיבה ר' נחמן. און פאר דעם זאגט די גמרא, אלא אמר רבה, קומט רבה און ער זאגט, איך האב א פרישן לימוד אינגאנצן, לאמיר צוריק אנהייבן אינגאנצן. נאכאמאל, די משנה איז געשטאנען, א ביצה וואס איז געבוירן געווארן אויף יום טוב, א מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגט דו מעגסט עס עסן, בית הלל זאגט דו מעגסט עס נישט עסן. במאי עסקינן? קומט רבה, זאגט רבה איך וועל דיר מסביר זיין, לעולם בתרנגולת העומדת לאכילה. מען רעדט דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לאכילה. אין די מינוט וואס ס'איז עומדת לאכילה, מיינט דאס אז ס'נישט מוקצה, מיינט דאס די איי וואס איך האב דא איז אוכלא דאפרת. אויב אזוי ווערט דאס א חלק פונעם טשיקן, ס'איז א חלק פונעם תרנגול, און אוודאי מעג איך יעצט גיין עסן דעם איי. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט וואס שיטת בית שמאי איז. עומדת לאכילה, אוכלא דאפרת, געזונטהייט קענסט עס עסן. נאר וואס, ווער דארף האבן א הסבר? שיטת בית הלל. שיטת בית הלל וואס דו קומסט מיר יעצט אויף איינמאל זאגן, איך מעג עס נישט עסן, איין מינוט פארוואס זאל איך עס נישט מעגן עסן? דער תרנגול איז דאך דא עומדת לאכילה, אויב אזוי פארוואס זאל איך נישט מעגן נעמען עסן דעם איי דא וואס איך האב דא? און פאר דעם זאגט ער, וביום טוב שחל להיות אחר שבת עסקינן. מען רעדט דא פון יום טוב אחר שבת ומשום הכנה, און דער פראבלעם איז דא א נייע פראבלעם פון הכנה. זאגט ער, און פאר דערווייל לאמיר עס אזוי פארשטיין, אז ער זאגט אונזערע משנה רעדט נישט פון סתם א שבת, רעדט, סארי, רעדט נישט פון סתם א יום טוב, די משנה רעדט פון א יום טוב וואס פאלט אויף זונטאג. דאס הייסט א טאג פארדעם איז געווען שבת, און די נעקסטן טאג איז געווען זונטאג יום טוב, און אויף אזא פאל זאגט מיר יעצט בית הלל זאלסטו וויסן, לא תאכל, דו מעגסט נישט עסן דעם איי. פארוואס? איז די גמרא מסביר. די פראבלעם איז א פראבלעם אין הכנה. וואס מיינט? זאגט די גמרא אזוי, וקסבר רבה, כל ביצה דמתיליתא האידנא, מאתמול גמרה לה. די ערשטע כלל וואס איך וויל דיר געבן איז, אז יעדע איי וואס דו זעסט איז היינט ארויסגעקומען, מיינט באמת'דיג די הכנה פון דעם, ווען איז דאס גרייט געווארן אלס איי? דאס איז שוין געווען א טאג פארדעם, נעכטן איז דאס געשען. כאטשיג ס'נישט א זאך וואס די מענטש איז דא מכין, און משמים איז מען דא מכין א איי, דאס הייסט די איי ווערט גרייט, איז אבער זאלסטו וויסן ווען איז בעצם דאס איי גרייט? שוין א טאג פאר ס'קומט ארויס, אז דו זעסט עס היינט אויף זונטאג, זעסט די איי דא אויפן ערד, מיינט דאס אז נעכטן שבת איז דאס גרייט געווארן. הכנה משמים, אבער ס'איז גרייט געווארן פון נעכטן. דאס איז איין כלל וואס איך וויל איבערגעבן. יעצט ורבה לטעמיה. און רבה זאגט אזא טעם, און ער זאגט אזוי, דאמר רבה, מאי דכתיב, וואס שטייט אין פסוק, והיה ביום השישי ויכינו את אשר יביאו. די פסוק רעדט דארטן פונעם מן, זאגט מיר די תורה, ויכינו את אשר יביאו. פון אויבן אויף וואלט איך געקענט מיינען, מען רעדט דא פון פרייטאג. משה רבינו זאגט מארגן איז שבת, ויכינו את אשר יביאו, דאס הייסט מאך גרייט וואס דו ווילסט האבן פאר מארגן, ווייל מארגן איז שבת, מארגן קענסטו נישט קאכן, קענסט נישט באקן, און פאר דעם גיי קאכן, גיי באקן, גרייט צו וואס דו ווילסט האבן פאר שבת. עס קען אבער נישט זיין, ווייל איך האב נאך א פסוק, פסוק כ"ג, דאס הייסט אפאר פסוקים שפעטער, וואס שטייט דארטן קלאר, את אשר תאפו אפו, ואת אשר תבשלו בשלו. משה רבינו זאגט שוין קאכן באקן דאס קען מען נישט טון אויף שבת. און אויב אזוי די הכנה פון וואס מען רעדט דא, היי ויכינו את אשר יביאו, מיינט נישט צו זאגן, גרייט דיך צו דיין עסן, באק, קאך, טו וואס דו האסט צו טון. נאר וואס מיינט עס? ס'מיינט מען זאגט, נעם די עסן, און טראכט אויף די עסן, פון דא גיי איך מארגן עסן. אה, דאס גיי איך מארגן שבת נוצן. דאס איז וואס די וואס משה רבינו זאגט, ויכינו, דו זאלסט זיך דא צוגרייטן דיין עסן זאגן, פון דעם גיי איך מארגן עסן. דאס הייסט, זאגט מיר די תורה, ווען דו ווילסט האבן עסן אויף שבת, דארפסטו האבן הכנה דערפאר. מוזטו קומען אויף דיין פרייטאג, יום שישי, די טאג פארדעם, וואס נארמאל יום שישי איז א וואכנדיגע טאג, זאלסטו וויסן, אויף דעם וואכעדיגן טאג, דארפסטו יעצט צוגרייטן דיין עסן פאר מארגן פאר שבת. דאס הייסט חול מכין לשבת, די חול, די יום שישי, ער גרייט צו פאר שבת. איי וועסטו טענה'ן די יום שישי קען אויך פאלן אויף א יום טוב, יא אבער קיין מן נישט געפאלן דעמאלטס, און דא רעדט מען דאך פון די מן. איז נאכמאל רעדט מען פון א יום שישי א וואכענדיגע יום שישי, און משה רבינו זאגט אויף יום שישי שטיי, און די עסן וואס דו וועסט מארגן עסן, זאלסטו אנקוקן און זאלסט אינזין האבן, און דו זאלסט זאגן אויף דעם, מכאן אני אוכל למחר. און אויב אזוי זאג איך דיר, לערנט מיר אויס די תורה חול מכין לשבת, אז חול גרייט צו מיין עסן אויף שבת, איך מוז שטיין אויף יום שישי און זאגן פון דא גיי איך עסן, מארגן טאמער נישט קען איך נישט עסן פון דעם מארגן. און די זעלבע זאך איז אויך בחול מכין ליום טוב. יום טוב ווערט אויך אמאל אנגערופן שבת, און אויב אזוי פארשטיי איך אויך ווען איך וויל עסן עפעס א זאך אויף יום טוב, מוז איך שטיין פון פארדעם און זאגן, דאס וויל איך מארגן גיין עסן. נאך א זאך, ואין יום טוב מכין לשבת ואין שבת מכינה ליום טוב. דאס הייסט, נאר די יום שישי קען עס מאכן פאר שבת, נאר די וואכן טאג קען עס מאכן פאר יום טוב, אבער איך קען נישט שטיין אויף א יום טוב און צוגרייטן עפעס א עסן פאר מארגן. אדער איך קען נישט שטיין אויף א שבת און גיין צוגרייטן עפעס א עסן פאר מארגן. דאס הייסט, אויב מארגן איז א וואכן טאג, איז די וואכן טאג'דיגע סוגיא דארף מען ממילא נישט האבן קיין הכנה, עס גייט מיר נישט אן דאס. נאר וואס איך מיין צו זאגן, אויב א יום טוב פאלט לעבן א שבת, אדער א שבת פאלט לעבן א יום טוב, קען איך נישט האבן, לאמיר זאגן, מיין שבת, און נאכדעם זונטאג איז יום טוב, קען איך נישט האבן די הכנה זאגן מכאן אני אוכל אויף שבת, אה, ווייל איך וויל עס מארגן עסן. איך מוז עס מאכן אויף א וואכנדיגע טאג. די זעלבע זאך איז פארקערט אויכעט. אויב האב איך די זונטאג וואס איז יום טוב, אדער פארקערט לאמיר זאגן איך האב פרייטאג וואס איז יום טוב, און שפעטער קומט א שבת, קען איך נישט שטיין אויף דעם פרייטאג יום טוב און זאגן מכאן אני אוכל מחר אויף שבת. נאר וואס איך מוז עס צוגרייטן אויף א וואכנדיגן טאג. און אויב אזוי קומט דאך אויס, ווען איך זאל יעצט האבן א איי, לאמיר מאכן דעם חשבון אזוי, ווען איך זאל יעצט האבן א איי, וואס די איי איז געבוירן אויף א זונטאג, יום טוב זונטאג איז די איי געבוירן, נעכטן איז געווען שבת, היינט זונטאג איז יום טוב. יעצט ווען איך וויל עסן דעם איי, זאג איך דיר איין מינוט, רבה האט דאך געזאגט מען דארף האבן הכנה, וואס מיינט איך דארף האבן הכנה? דאס מיינט דאך צו זאגן אז די איי קען איך נישט עסן אויף זונטאג נאר אויב איך האב עס צוגעגרייט א טאג פארדעם א וואכנדיגע טאג פארדעם. יעצט רבה האט אונז מחדש געווען, ווען איז געווען די הכנה פון דעם איי? ווען האט מען געזאגט די איי איז דא גרייט צו גיין עסן? ווען איז די איי צוגעגרייט געווארן פאר יום טוב? אויף שבת, אבער שבת קען נישט מכין זיין פאר יום טוב. און אויב שבת קען נישט מכין זיין פאר יום טוב, קומט דאך אויס אז זונטאג קען איך נישט עסן פון דעם איי. וואס הייסט, נאכדעם וואס רבה קומט מיר יעצט מחדש זיין, אז יעדע זאך וואס איך וויל עסן שבת אדער יום טוב, מוז ווערן צוגעגרייט אויף א וואכענדיגע טאג. איז אויב האב איך יעצט א יום טוב שחל להיות אחר השבת, דאס הייסט זונטאג איז יום טוב און די טאג פארדעם געווען שבת, און שבת איז די איי גרייט געווארן, קען איך נישט צוגרייטן די איי אויף יום טוב, ווייל עס מוז זיין אויף א יום חול וואס איז גרייט צו אויף יום טוב. און אויב אזוי פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט. קומט בית הלל און זאגט מיר בית הלל, איך ווייס דו האסט א גוטע איי דא, איך ווייס דו האסט א אוכלא דאפרתא, ווייל דיין איי, דיין טשיקן בעצם, איז געווען עומדת לאכילה, און בעצם איז דאס נישט קיין מוקצה. אבער זאלסטו וויסן איך האב א נייע פראבלעם, די איי איז נאר געווארן גרייט אויף שבת, מען רעדט דא אין א פאל וואס איז יום טוב גלייך נאך שבת, אויב אזוי קומט אויס יעצט זונטאג אינדערפרי קען איך נישט עסן דעם איי, ווייל ער איז נאר גרייט געווארן די טאג פארדעם אויף שבת, און שבת קען נישט מכין זיין פאר יום טוב. איי אוכלא דאפרת? יא, אוכלא דאפרת איז זייער גוט, אבער אויב איך האב א פרישע פראבלעם, א זייטיגע פראבלעם, וואס מיינט הכנה, אויב אזוי ווער איז עס מכין? מן השמים איז עס מכין אויף שבת, שבת אויף זונטאג דאס גייט נישט. יעצט מה שאין כן בית שמאי האט געהאלטן, איך בין אלעס מסכים, ס'מוז זיין הכנה, ס'איז אלעס פיין און וואויל. אבער ער האט געטענה'ט וויבאלד די גאנצע הכנה דא איז דאך בעצם נאר מן השמים'דיגע הכנה, דאס הייסט נישט קיין מענטש וואס גרייט דא צו דעם איי, קומט אויס האלט ער דאס איז נאך אלץ א חלק פונעם טשיקן. און איך קען עס נישט אנקוקן די הכנה דאס ווערט עקסטער גרייט אויף א אנדערע צייט ווערט עס גרייט, דאס האט א אייגענע מסלול, דאס האט מן השמים ווערט עס גרייט א טאג פארדעם, זאגט בית שמאי דאס גייט מיר נישט אן, ס'איז א מן השמים'דיגע גרייט ווערן. די egg, די egg וואס ליגט אינעווייניג אין דעם טשיקן, בלייבט א חלק פונעם טשיקן ביז די egg קומט ארויס, ביז לעולם ועד בלייבט עס א חלק פונעם טשיקן. און אויב די טשיקן איז געווען עומדת לאכילה, בלייבט די איי אויך א חלק פון דעם. איי ער ווערט גרייט נאר א טאג פארדעם? יא אבער די גרייט ווערן דאס איז נאר מן השמים, מן השמים גייט נישט אן ווערט יא גרייט דאס הייסט גארנישט. אין מיין קאפ האב איך שוין מכין געווען דעם טשיקן פון פאר שבת, איך האב שוין מכין געווען אויף פרייטאג ווייל דאס איז געווען עומדת לאכילה, אויב אזוי קען איך עס עסן. מה שאין כן בית הלל געטענה'ט ניין. די איי האט דא אן הכנה, אין הכי נמי ס'איז נאר א משמים'דיגע הכנה, ביסט גערעכט, אבער מן השמים'דיגע הכנה הייסט אן הכנה, די הכנה ווערט נאר גרייט אויף שבת, שבת גרייט צו פאר זונטאג יום טוב דאס גייט נישט, און פאר דעם זאגט בית הלל, I'm sorry דו קענסט עס נישט עסן, און דאס איז די מחלוקת אין אונזערע משנה. יעצט אמר ליה אביי זאגט אים אביי, פון די ווערטער וואס איך פארשטיי יעצט, איז די גאנצע פראבלעם פון אזא איי, די גאנצע שמועס אין די משנה, איז ביצה שנולדה ביום טוב, אחר השבת, אויב יום טוב פאלט אויף א זונטאג, אבער לאמיר זאגן יום טוב פאלט אויף א דאנערשטאג, קומט דאך אויס ווען איז געווען די הכנה פון דעם איי, אויף מיטוואך וואס איז געווען חול, אויב איז נישט קיין שום פראבלעם מעג איך עס זיכער עסן, ווייל איך האב א הכנה פון חול אויף שבת, א הכנה פון חול אויף יום טוב. און אויף דעם זאגט אים אביי, אמר ליה אביי, אלא מעתה, יום טוב בעלמא תשתרי. קומט דאך אויס לפי דיינע ווערטער, אויב יום טוב פאלט ערגעץ אינמיטן וואך אויף א דאנערשטאג, היות איז די הכנה געווען א טאג פארדעם אויף מיטוואך, פון מיטוואך אויף יום טוב, איז נישט קיין שום פראבלעם דאס צו עסן. אבער ער האט געזאגט איך ווייס אז דאס איז נישט אזוי. איך ווייס אז אפילו אויף א נארמאלע יום טוב איז אויך דא דעם פראבלעם אפילו ס'פאלט נישט אחר השבת. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין פארוואס טאקע נישט אזוי. איך ווייס ס'איז דא עפעס אזא ווארט, איך ווייס ס'איז דא עפעס אזא דין, אז אפילו יום טוב זאל ערגעץ פאלן אינמיטן, מיטן וואך נישט חילוק וועלכע טאג, איז עס נאך אלץ אסור. אבער די גאנצע סיבה דו האסט מיר יעצט געגעבן, אז ס'איז געווען א הכנה פון א שבת צו א יום טוב פאסט נישט, און פארוואס טאקע איז עס אסור? און אויף דעם ענטפערט אים, גזירה משום יום טוב אחר השבת, דעלמא, ער פרעגט אים, זאגט די גמרא גזירה משום יום טוב אחר השבת, זאגט ער אים זאלסטו וויסן ביסט גערעכט, בעצם אויב דיין יום טוב פאלט אויף א דאנערשטאג, וואס די הכנה געווען פון מיטוואך אויף דאנערשטאג, איז בעצם נישטא קיין שום פראבלעם צו עסן דעם איי, אבער פארט איז עס אסור. פארוואס? משום גזירה, גזירה משום יום טוב אחר השבת. די מענטשן פשוט מאכן א טעות. דו זאגסט אים אויף דאנערשטאג פאלט יום טוב, איז די איי וואס איז היינט יום טוב אינדערפרי געבוירן מעגסטו עסן. איז ער וועט נישט וויסן א חילוק צו יום טוב איז אויף א זונטאג, צו יום טוב איז אויף א דאנערשטאג. ער מיינט א ביצה שנולדה ביום טוב מעג איך עסן. און כדי מען זאל נישט צוקומען צו אזא טעות, זאגט ער זאלסטו וויסן, דער דין וואס רבה זאגט אז מען דארף האבן א הכנה פארדעם, בעצם איז נאר א פראבלעם ווען ס'איז שבת יום טוב, אבער זאלסטו וויסן אפילו ווען יום טוב פאלט מיטן וואך, האט מען געמאכט די זעלבע תקנה, אז דער מענטש זאל פשוט וויסן פאר אייביג, ביצה שנולדה ביום טוב, ס'איז אסור. פארוואס איז אסור? יא א גזירה ווייל אויב ס'פאלט יום טוב אחר השבת, אבער יעדע יום טוב איז אייביג אסור. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב אזוי שבת דעלמא תשתרי, וואס איז פארקערט ווען ס'פאלט פרייטאג איז יום טוב און שפעטער קומט שבת, פארשטיי איך אויך האב איך די זעלבע פראבלעם. די ביצה, ווען איז עס געבוירן? שבת אינדערפרי. ווען איז געווען די הכנה פון דעם? אויף פרייטאג. פרייטאג איז דאך געווען יום טוב, קען איך עס נישט עסן. פיין, אבער וואס איז טאמער ס'איז א נארמאלע שבת? אן א נארמאלע שבת וואס איז נישט געווען קיין יום טוב פארדעם, ס'איז גארנישט געווען, לכאורה וואלט איך עס געמעגט עסן. פארוואס? הייסט נישט קענסט נישט גיין קאכן אוודאי נישט, אבער די איי אז איך וויל עס קראכן איך וויל עס טרינקן אזוי מעג איך עס טון אזוי, פארוואס נישט? פארוואס זאל זיין א פראבלעם? הכנה? אה, הכנה איז געווען נעכטן פרייטאג נאכמיטאג, פרייטאג איז נישט געווען קיין יום טוב. אה, וואס איז די פראבלעם מוקצה? ניין, ס'איז נישט דא קיין מוקצה. ס'איז עומדת לאכילה. און אויב אזוי לכאורה נארמאלע שבת וואלט איך געמעגט דאס טון. און אויף דעם זאגט ער ניין די זעלבע גזירה, גזירה משום שבת אחר יום טוב. וויבאלד גזירה, וויבאלד שבת אחר יום טוב, אויב פרייטאג איז נאך געווען א יום טוב, שבת אינדערפרי מעג איך נישט אויסטרינקען דאס איי, פארוואס מעג איך עס נישט טרינקען? ווייל איך האב נישט געהאט קיין חול וואס זאל עס מכין זיין פאר שבת, ווייל פרייטאג איז דאך געווען א יום טוב, און דאנערשטאג איז דאס נאכנישט געווען גרייט, און אויב אזוי קומט דאך אויס אויף אזא סארט שבת מעג איך עס נישט עסן, האב איך גע'אסר'ט יעדע שבת, היות ס'איז דא א שבת וואס פאלט נאך א יום טוב, האב איך א ערנסטע פראבלעם, אויב אזוי יעדע שבת גלייך איז אסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ומי גזרינן, איז דאס טאקע אמת וואס דו זאגסט מיר יעצט? דאס הייסט ס'איז דא א נארמאלע יום טוב וואס נישט קיין שבת פארדעם און נאכדעם, איך מעג עס, בעצם וואלט איך עס געמעגט עסן ווייל די הכנה איז געווען פון א וואכן טאג אויף יום טוב און דו אסר'סט מיך. ס'איז דא א נארמאלע שבת וואס נישט דא קיין יום טוב פארדעם און איך וואלט עס געמעגט עסן און דו אסר'סט מיך אויכעט, פארוואס ווייל אטו יום טוב אחר השבת. דאס הייסט דו נעמסט נארמאלע כשר'ע טעג וואס איך מעג עס עסן און דו אסר'סט מיך. פרעגט ער איז דאס טאקע אזוי? ומי גזרינן מען מאכט טאקע אזעלכע סארט תקנות? והתניא אונז האבן דאך געלערנט השוחט את התרנגולת ומצא בה ביצים גמורות מותרות לאכלן ביום טוב. יעצט מען שטייט נישט דא פונקטליך פון וועם מען רעדט. איז לאמיר אננעמען מען רעדט אויף א יום טוב. דער מענטש האט א טשיקן, ער שעכט זיין טשיקן, און ער עפנט דעם טשיקן און טרעפט אייערלעך אינעווייניג. מעג איך עס עסן צו נישט? שטייט דא אזוי השוחט את התרנגולת ומצא בה ביצים גמורות מותרות לאכלן, מעג איך עס עסן אויף יום טוב? פארוואס? דאס איז א חלק פונעם טשיקן, דאס איז נאך פשוט, ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען, בלייבט עס א חלק פון די בהמה, און אויב אזוי מעג איך עס עסן. און אויף דעם זאגט ער ואם איתא, אויב ס'איז אמת יעצט וואס דו זאגסט מיר, אז איך האב אייביג מורא און פאר דעם מאך איך תקנות, אויב אזוי ליגזור משום הנך דמתילדן ביומיהן. מאך א איסור אויף די אויף די אייער וואס ליגן דא אינעווייניג אין די בהמה, די געשאכטענע בהמה, מאך איסור איך זאל דאס נישט מעגן עסן אויף א נארמאלע יום טוב, ווייל אטו היינט וואלט געווען די אייער אינדערויסן וואלט עס געווען אסור. דאס הייסט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ס'דא דא צוויי scenarios. איך שטיי אויף יום טוב אינדערפרי, און די ערשטע scenario איז, איך שטיי אויף יום טוב אינדערפרי, איך שעכט מיין בהמה, און איך טרעף דא אינעווייניג אייער. מיין צווייטע scenario איז, איך קום ארויס יום טוב אינדערפרי, און איך טרעף די אייער דא אויפן ערד. די טשיקן האט געלייגט א egg. און אויף דעם זאגסטו מיר אזוי, אז די טשיקן האט געלייגט א egg, מעג איך עס נישט עסן. ווען איך קום אבער און איך שעכט מיין בהמה איך נעם ארויס, מעג איך עס יא עסן. פארוואס דאס נישט און דאס יא? וואס איז? איך האב דאך געמיינט מען מאכט אייביג גזירות. אזוי ווי דו פארשטייסט דא ווען איך טרעף עס אויפן ערד מעג איך עס נישט עסן אויף יום טוב, אויב אזוי ווען איך האב עס געשאכטן און האב עס געטראפן אינעווייניג זאל איך עס אויך נישט מעגן עסן? זעסט איך מאך נישט קיין גזירות. איז רש"י באווארנט שוין. איי עסט יעצט וועלן זאגן אז דאס איז נאר גזירה לגזירה. ווייל א נארמאלע יום טוב, פארוואס איז אויף א נארמאלע יום טוב אסור די איי וואס איך האב געטראפן אויפן ערד, איז דאך נאר אלס יום טוב אחר השבת. און אויב אזוי, האב איך יום טוב אחר שבת, וואס דאס איז די עכטע גירסא, האב איך א נארמאלע יום טוב, וואס דאס איז אטו יענץ. און יעצט ווילסטו מיר ברענגען די איי וואס זענען אינעווייניג אטו דאס, איז דאס דאך אלעס נאר גזירה לגזירה. און פאר דעם זאגט רש"י, דא שטייט נישט השוחט את התרנגולת ווען מען רעדט, און מען וואלט געקענט פונקט אזוי רעדן, מען רעדט דא פון א יום טוב אחר השבת, און מען האט דא געשחט'ן א בהמה, מען האט געשחט'ן דעם טשיקן יום טוב אחר השבת, און איך האב געטראפן אינעווייניג אייער, און איך זע אז מען מעג עס עסן, און אויף דעם קען מען מיך פרעגן איין מינוט, פארוואס דא מעג איך עס עסן, אבער ווען איך טרעף אויף יום טוב אחר השבת אייער וואס ליגן אויפן ערד טאר איך עס נישט עסן, וואס איז די חילוק, איך האב געמיינט מען מאכט אייביג א גזירה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר ליה, ביצים גמורות במעי אמן מילתא דלא שכיחא היא, ומילתא דלא שכיחא לא גזרו בה רבנן. קשיא איז א פיינע קשיא, פרעג זייער פיין און וואויל, אבער ס'איז א מילתא דלא שכיחא. כ'זאל טרעפן אייער אין א געשאכטענע בהמה, דאס איז מילתא דלא שכיחא. אה, ס'איז א מילתא דלא שכיחא האב איך נישט געמאכט קיין גזירה. ווען ס'איז א מילתא דשכיחא, וואס הייסט די טשיקן זאל לייגן א egg? דא בין איך זייער מקפיד, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, הגם די איסור איז נאר ווען יום טוב זאל פאלן אויף א זונטאג, אדער ווען שבת זאל פאלן אויף א שבת אבער ס'הייסט פארדעם איז געווען פונקט יום טוב, וואס דעמאלטס איז די עכטיגע איסור, נאך אלס בין איך גוזר אויף א נארמאלע שבת, איך בין גוזר אויף א נארמאלע יום טוב. גיין גוזר זיין אויך אויף א בהמה וואס איך האב אינעווייניג געטראפן די אייער, דאס איז א זאך לא מצוי. מילתא לא שכיחא, לא גזרו בה רבנן, און פאר דעם, דאס מעג איך יא, די געשאכטן ארויסנעמען די אייער דאס מעג איך יא, נישט קיין חילוק צו עס איז שבת, יום טוב, אדער שבת אחר יום טוב, אדער יום טוב אחר שבת. מה שאין כן א egg וואס איך טרעף אויפן ערד, די chicken האט געלייגט א egg, סיי אויף יום טוב, סיי אויף שבת, סיי אויף שבת אחר יום טוב, סיי אויף יום טוב אחר שבת, איז דאס אייביג אסור.